Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dâ' sadhâjâna para jemaah sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama-tama, marilah kita bersama-sama manjatkan puji syukur alhamdulillah ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah pada sore hari ini telah memberikan kita nikmat taufik serta hidayahnya kepada kita, sehingga kita dapat melaksanakan kewajiban kita, yaitu puasa Ramadan dan amal-amal ibadah yang lain, dengan harapan mudah-mudahan kita semua selalu mendapatkan ridho dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan ke haribaan junjungan alam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah membawa kita dari alam atau telah mengangkis kita dari alam yang gelap ke alam yang terang benderang, yaitu ajaran agama Islam. Dengan harapan mudah-mudahan kita semua selalu mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal ulama rahimahumullahu, wa hiya, qultu, wa dzalika li fadlil asyril awakhiri ala ghairiha minasy syahri. Wa qad amara alaihi salatu wassalam biltimasi lailatul qadri, otabâ Lailatul Qadar fiha. Qalal ulama rahimahumullahu ta'ala, wa hiya fil autari minha arja. Wa bil jumlati, fayanbaghi lil mu'mini al-fatini ay yakuna fi kulli lailatin min layali Ramadana musta'iddan li Lailatul Qadar, wa mustaiqidhan laha, wa mudawiman 'alal amalis shalihi, fa innal maqsuda alladzi 'alaihi al-mu'awwalu an ta'tiya 'alaihi Lailatul Qadar wa hiya mustaghriqun bil amalis shalihi, dzakirun dzakirun lillahi. Dzakirullahi ta'ala. Ghaira ghafilin wala sahin wala lahin. Wa sawa'un ba'da dzalika ra'a Lailatal Qadar aw lam yaraha, fa innal amila fiha bi ta'atillahi yakunu amaluhu fiha khairun min amalihi fi alfi syahrin alima biha aw lam ya'lam. Pon. Nèka beberapa kali pertemuan, thank you. Beberapa kali pertemuan kita ini masih belum nyampe satu lembar. Nah, nèka kita dâpa' salembar nèka, padahal kaulâ sè ngèssè'è nèka hampir bâllu', kan. Kita dâpa' ka salembar nèka. Dhâddhi ngajhi panèka abit. Mangkana mon dâlem kètab ka Ta'limul Muta'allim ka arowa tulu zaman lanjhâng. Dhâddhi ngajhi panèka mon karo coma sakejjhâ' nèka ta' bisa pas selesai, bân ta' bisa marè. Mangkana bi' Kanjeng Nabi kaulâ bân sampèyan nèka èpakon ngajhi, ghi. Ngajhi kaulâ bân sampèyan nèka minal mahdi ilal lahdi. Mulai dâri embhânan nèka kaulâ bân Kanjeng Nabi sè èsoro ngajhi, mulai dâri embhânan sampè' matè. Nèka kawâjibhân ghulâ bân empèyan nèka. Dhâddhi bânnè kapan la towa pas ta' ngajhi, bhunten. Dâ' bâtessa ngajhi nè, dâ' bâtessa. Sampè' tinggal omor. Èngghi. Dhâddhi bâtessa panèka èngghi sampè' tadâ' omor bâtessa rèng ngajhi. Bânnè pas ghulâ bân sampèyan, istilana orèng tèmor ta' èngghi. Jhâ' la bâdâ ana' pon sè ano, jhâ' la bâdâ kacong pon penerus, adu, jhâ' la bâdâ kacong. Nèka ta' kapakè bhâsa nèka. Pagghun kawâjibhânna bâng-sèbângnga orèng, baik rèng seppo, embu', bapa', ana'. Panèka bâng-sèbâng kawâjibhânna ngajhi nèka minal mahdi, mulai dâri buwâyan, dâri embhânan dhâbuna Kanjeng Nabi, ilal lahdi, sampè' tana' dâ' ka lobâng lahat. Lobâng lahat panèka èngghi lobâng kobhurân, èngghi. Kobhurân lobâng loros, nèka biyasana bârâ' è bun bârâ' nèka èkerrong. Sakabuwâ'ân bhâdhân nèka èkoca' lobâng lahat. Dhâddhi kanto istilah kawâjibhân ghulâ bân sampèyan nèka ngajhi mulai dâri embhânan sampè' tinggal omor. Dhâddhi dâ' bâtessa. Bân ghânjhârânna orèng ngajhi nèka tadâ' pahala sè lebbi rajâ bân orèng ngajhi. Sobung sè bisa nandhingin nèka. Sampèyan pahalan sampèyan nèka. Pahalana dhikir, pahalan jamiah, pahalan maca Qur'an, kabbhi nèka tadâ' sè mennang dâ' ka pahalan orèng ngajhi. Adhikir sampèyan dâlâ ojhâng, misalkan, 3 jhâm adhikir. Ta' kèra mennang ka dhâbu ka pahalan orèng ngajhi nèka. Ta' kèra mennang. Oke. Pon. Dhâddhi èngghi panèka, èngghi, nèka ghi' la para' selesai bulân puasa nèka ghi' ta' ollè satu lembar nèka èngghi. Dhâddhi kanto èngghi nèka sè èbahas nèka, sanapa beberapa hari panèka tentang masalah Lailatul Qadar, malolo lanjhâng nèka bahasanna. Èngghi. Bahasanna Lailatul Qadar panèka lanjhâng sanget. Dhâddhi Lailatul Qadar panèka èngghi ampon la èterrangngaghi bolak-balik, bolak-balik, bolak-balik bahwa malem Lailatul Qadar panèka èrahasiya'aghi, èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma nya'-bânnya'an ulama adhâbuwâghi bahwa Lailatul Qadar panèka jatuh neng malem-malem ghânjhil sè lebbi rep-arep. Nèka è kanto nèka bâdâ duwâ' pendapat èngghi. Ulama Dhafi'i kanto nèka bâdâ duwâ' pendapat èngghi. È dâlem masalah Lailatul Qadar, bâdâ èngghi sè adhâbuwâghi sè lakaran panèka èngghi memang neng malem-malem ghânjhil. Sè lebbi èarep. Èngghi. Nah, nèka bâdâ è bâbâ, marèn bâdâ è bâbâ. Pon, sè penting la sanèka dhimèn bahwa Lailatul Qadar panèka terjadi neng malem-malem ghânjhil. Sè lebbi èrep-arep panèka malem ghânjhil. Wa bil jumlati fayanbaghi lil mu'minil fatini an yakuna fi kulli lailatin min layali Ramadan musta'iddan li Lailatul Qadar wa mustaiqidhan wa mudawiman ala amalis shalih. Coma kawâjibhânna sapantessa ghulâ bân empèyan panèka èngghi la ta' osa abahas masalah Lailatul Qadar. Baik sampèyan onèng otabâ bhunten, ta' osa panèka. Kana' dhâggi' malem Lailatul Qadar. Kana' dhâggi' malem, ta' osa. Sè penting sampèyan paènga' bahwa èngghi sè lebbi èrep-arep panèka Lailatul Qadar neng tangghâl lèkoran, 21, 23, 25, 27, sampè' ka 29. Nèng è panèka sè penting sampèyan ghulâ bân sampèyan nèka berusaha dâ' remma abâ' panèka mabânnya' ibadah ta' pegghâ' neng malem-malem panèka. Baik ghulâ nèka onèng bisa ngatèla' ka malem Lailatul Qadar, bisa ngaonèng endâ' ka Lailatul, otabâ bhunten. Sampèyan la ta' osa, kawâjibhân ghulâ ta' osa rus-urusan panèka. Teppa' apa enjâ', ya teppa' apa enjâ'. Nèka ghulâ la pasra ka Pangèran, sè penting kapan dâpa' ka malem-malem ghânjhil, panèka ghulâ bân sampèyan nèka pabânnya' kalakowan-kalakowan bhâghus. Ta' osa ghi' ngurus masalah malem Lailatul Qadar, teppa' bhunten nèka ta' osa ngurus. Nèka Ghustè Allah sadhâjâ yang mengetahui. Sè onèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ bân sampèyan nèka tidak dituntut, tidak dituntut untuk mengetahui. Untuk mengetahui malam jatuhnya malam Lailatul Qadar. Ngghi, ngghi. Karena kaulâ bân sampèyan nèka mon la musta'iddan, èngghi, musta'iddan kaulâ bân sampèyan panèka ampon siap-siap. Engko' satèya la ta' abahas masalah tangghâl 21, 22, 23, saghâmè'. Pokokna engko' neng malem-malem satèya kabudhi, mabânnya'a amal bhâghus, mabânnya'a maca'a Qur'an, mabânnya'a maca sholawat, mabânnya'a istighfar, mabânnya'a karowa, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna." Pokokna mabânnya'a asadhâka. Terros nèka ponan sè parlo dikejar nèka amal-amal enga' nèka. Kèng bân Kanjeng Nabi nèka èberri' cèr-ancer bahwa mon orèng alako bhâghus, èngghi, alako bhâghus teppa' ka malem Lailatul Qadar, panèka padâ bân ibâdâ 1000 bulân, padâ bân ibâdâ 83 taon lebbi. Kèng èparèngè onèng sapanèka. Tapè sè tekanannya dâ' kaulâ bân sampèyan nèka è dâlem masalah amal bhâghus. Bânnè sampèyan ditekankan untuk mengetahui, "Kana' Lailatul Qadar tangghâl saghâmè', dhu Lailatul Qadar tangghâl 23, dhu Lailatul Qadar 27." Ta' ètuntut kaulâ sampèyan nèka onèng enga' nèka. Sè penting kaulâ bân sampèyan nèka kodhu mabânnya' amal bhâghus. Teppa' èngghi, ta' teppa' èngghi, onèng èngghi, ta' onèng èngghi, nèka kaulâ sampèyan tidak dituntut sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting la beramal soleh, ndak usah mikir-mikir teppa' apa enggak. Tapè insyaallah mènè sampèyan nèka beramal soleh non-stop, sè jelas pagghun teppa'. Maleman 21 èngghi, maleman 21 sampèyan baca Al-Qur'an, gak turu. Baik di rumah atau di masjid, tapi lebih bagus di masjid sambil iktikaf. Pasti teppa' nèka ponan. Wala samalem sampèyan, "A'udzubillah, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Terros nèka, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Jhâ' sarèn, pagghun sè teppa'. Maleman 21 sanèka, maleman 23, 22 sanèka, maleman saghâmè' sanèka, maleman 27 èngghi pagghun sanèka. Mabânnya' ghun amal soleh. Bhâjâng sunnat jhâ' ambu. Mutlak niat kaulâ bhâjâng sunnat, Allahu Akbar. Terros, "Astagfirullahaladzim." Makè ajhâlân sampèyan pagghun istighfar otabâ maca sholawat. Pokol saponapa Lailatul Qadar sè dâteng, sè dâpa', sè toron, nèka kaulâ bân sampèyan nèka pagghun teppa' ka malem Lailatul Qadar. Mon sampèyan nèka ta' kèra onèng, coma ri-cirin biyasana manabi malem Lailatul Qadar, ngghi. Talon malem Lailatul Qadar nèka biyasana sejjuk, sunyi, angèn nèka ta' patè bâdâ. Hawa laèn ka bâdân panèka rassa. Apa ya, Dik? Karassa sunyi hening, sè biyasana kana' wong-buwâng ngabung tempung, mercon. Nèka biyasana bilâ dâpa' teppa' ka malem Lailatul Qadar panèka. Nèka sunyi, ta' onèng dengan sendirinya, lepas sunyi nèka. Alam tenang ka batin nèka lega, nyaman ka bâdân niku enak neng awak iku. Lha iku biyasane cirine kaya iku. Tapi sampeyan ta' usah dulu lah, ta' usah. Ya, bâli ka ghellâ' karo, sè penting mabânnya' amal soleh. وإنما قلنا ينبغي أن يتنبه لليلة القدر ويستعد لها في كل ليلة من هذا الشهر لكثرة ما وقع بين العلماء من الخلاف في تعيينها. Aponapa kaulâ bân sampèyan panèka èngghi èpakon mabânnya' amal ibâdâ, èngghi. Karena nèka bânnya' ulama èngghi, pertentangan ulama è dâlem masalah Lailatul Qadar nèka ta' bisa nantowaghi bâkto. Seluruh ulama ta' bisa nantowaghi bâkto. Tangghâl 21, 22, 23, saghâmè', sadhâjâ nèka ulama. Hatta sampai Imam Ghazali sendiri pun nèka ta' ngeppassaghi. Èngghi. Ta' nantowaghi makè panentu, makè dhâbuna Imam Ghazali karo bânnè menentukan. Mon bâdhun prediksi, prediksin Imam Ghazali nèka kan kalau, ponapa, kalau awal puasa hari Senin, jatuhnya tanggal Berapa? Nèka Imam Ghazali nèka prediksinya begitu. Kayak sè sekarang prediksi Imam Ghazali, karena bulan Ramadan, awal Ramadan itu jatuhnya hari Kamis, maka Lailatul Qadar kemungkinan besar jatuh pada malam 25. Samangkèn 26 pon talèbât bâri' malem. Prediksi. Tapè ta' menentukan ngepasaghi kapan pasa'an Kemmis. Pas tangghâl saghâmè' Lailatul Qadar, bhunten. Imam Ghazali nèka ta', napa, ta' berkata begitu. Kèng diprediksi, prediksinya Imam Ghazali kalau hari Kamis kemungkinan besar jatuhnya pada malam 25. Sanèka dhâbuna Imam Ghazali, tidak memastikan. Dhâddhi seluruh ulama panèka masalah malam Lailatul Qadar nèka tadâ' sè menentukan. Tadâ' sè bisa mastèyaghi, tadâ' sè bângal amastèyaghi. Oke. Hatta qala ba'duhum annaha mubhamatun fi jami'i layali syahri. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi kan coma kèng sè bisa èrep-arep èngghi kemungkinan besar jatuhnya neng tangghâl-tangghâl ghânjhil. Mon dhâbuna ulama è kanto bhunten, dhâbuna ulama bhunten memang èsamarraghi. Dari awal Ramadan sampè' ka tangghâl 30, sampè' akhir Ramadan. Mulai di tangghâl 1 sampè' 30. Nèka kemungkinan bisa terjadi neng malam pertama Lailatul Qadar, bisa terjadi malam kedua, ketiga, keempat, sampè' 30. Ta' onèng manèka, pokokna sè penting bâdâ neng bulan, yang penting ada di bulan Ramadan. Ada ulama yang mengatakan pindah-pindah. Èngghi. È kanto kan malem 29, èngghi. Bâdâ sè adhâbuwâghi maleman lèkoran, lèkoran, lèkoran. Bisa terjadi nèng panèka. Toronan neng anu, èngghi. Èpatoron neng bulan, neng hari-hari lain bisa. Neng hari-hari lain bisa. Nèka bagi orèng sè, tapè manabi orèng-orèng sè lakaran orèng sè mukasyafah, èngghi pangghi onèng ka malem Lailatul Qadar bânnè onèng. Orèng sè lakaran betul-betul atèna nèka becek buru sè nongghu nèka onèng ka malem Lailatul Qadar, Lailatul Qadar turun malam ini, toron. Karena apa nèka? "Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salam." Nèka malaèkat nèka sè toron nèka sè tèghântè sèyang arè sèyang neng è malem panèka lho, ta' eppol panèka, langngè' panèka. Bâgiyân orèng sè mukasyafah nèka nèngalè. Eppol panèka bân malaèkat neng è alam panèka ongghâ toron. Coma mon kaulâ bân sampèyan nèka kan ta', kan ya bisa tidak mungkin, tapi mungkin sulit untuk bisa mengetahui karena neng kaulâ bân sampèyan nèka kadhâng bâdâ nek-ngonek, bâdâ pegghel, bâdâ bâji', lem atè nèka sè notop. Katotop nèka, dhâddhi ta' paddhâng bhârâng-bhârâng sè lakaran tidak kasat mata nèka, ta' paddhâng. Tapè bagi orèng sè lakaran betul-betul atèna nèka bersè, bening, ghi bhunten nampa' panèka alam-alam. Bhârâng-bhârâng sè ta' tampa' ka kita, tampa' bagi-bagi ulama-ulama sè enga' ka'dissa'. Contona bilâ Rebbhu Bekkasân, anapa ma' bâdâ Rebbhu Bekkasân? Nèka kan ulama sè nèngalè nèka. 124 panyakèt, 124.000 panyakèt sè èpatoron dhâri sareng Ghustè Allah, sè èpatoron ka bhumè. 124.000 panyakèt. Nèka kan ulama mukasyafah sè nèngalè. Toron, panyakèt sè toron nèka èkatèla'. Rebbhu Wekkasan. Kan bâdâ Rebbhu Wekkasan, Rebbhu Wekkasan. Nèka kan panyakèt, kan nolak panyakèt, karo bâdâ Rebbhu Wekkasan, Rebbhu Wekkasan, panyakèt sè èpatoron neng 124.000 panyakèt. Tampa' dâ' ka orèng sè lakaran betul-betul atèna bening. Tapè cè' malarat dâ' mabersè atè nèka. Mabersè atè nèka lho, sè palèng malarat nèka mabersè atè. Mangkana mon orèng-orèng mukasyafah nèka èngghi kadhâng mon acabis ka ma'-ulama sè lakaran dâpa', cè' semma'an ka Pangèran nèka bânnè ta' onèng. Cèthagghâ tamoy sè dâteng aropa patè'. Cèthagghâ sè aropa cèlèng, aropa jhârân, macem-macem panèka sè dâteng. Coma ka'rowa rahasia ralèn sahari, rahasian kèyaè ka'rowa sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' bisa èbukka' neng tempat-tempat nga' nèka. Onèng ka'rowa sampèyan dâ' remma atèn. Tapè kadhâng sabâkto-bâkto nèka muncul. Kadhâng pas majeddhât dâri, tad, teppa' ka kalakowan sè kaabâ ka'rowa. Nèka biyasa mon acabis ka orèng-orèng sè lakaran betul-betul bennèng atèn. Èngghi jhâ' la kaca, kacana mon bennèng kan mantul. Mantul, gambar ka'rowa kan tampa' mon bersè. Kaca nèka tampa' paddhâng, cè' paddhâng. Tapè mon kaca ghellâ' kotor, kan katutup nèka, cabrek. Dhâddhi ajhelling orèng nèka ta' bisa, bahkan mon sè cè' cabrek ghi' katutup. Orèng nèka katutup, ta' paddhâng ka kita. Tapè mon sè lakaran la atè ghellâ' bennèng, nampa'. Nampa' jelas, sè nga' kèng bâdâ TV napa kalakowanna, bâri' alako napa. Orèng-orèng sè dâpa' sudah nyampè' dâ' ka hadirat Allah Subhanahu, orèng sè lakaran dâpa' ka Pangèran nga' nèka. Bânnya' ulama-ulama enga' nèka nè, dâpa' ka Pangèran. Mangkana nèng kèyon, mon enga' bâ'-abâ'ân mèka ta' osa, ta' osa napa nyarè, tidak dituntut untuk mengetahui malam Lailatul Qadar nèka jatuh tangghâl sanapa, tangghâl sanapa, sè penting abâ' kodhu alako bhâghus. Tapè bagi orèng-orèng sè lakaran dâpa' ka Pangèran nèka onèng. Onèng ka kejadian-kejadian nèka. Buktèna Imam Ghazali panèka adhâbu tèngghi kapan arè Kemmis, awal Ramadan, jatuhnya tanggal 25, nèka mungkin pernah terjadi ke beliau. Kalau hari Sabtu, tanggal sekian. Kalau awal Ramadan hari Jumat, jatuhnya tanggal sekian. Itu yang terjadi ke beliau Imam Ghazali. Sehingga beliau menyatakan enga' nèka. Onèng ka malem Lailatul Qadar sè toron nè Imam Ghazali onèng. Cuma mungkin tidak satu kali. Karena mon orèng nèka ka'dinto ghi' sebbhuttaghi, mon orèng teppa' ka malem Lailatul Qadar, ibadah selama 12 taon, kanto. "Wa man adrakaha wa amila fiha bi ta'atillahi 12 sanatan, masalan, kana bi masabati man asya fi ta'atillahi alfa sanatin." Karena misalkan orèng sè lakaran ibadah teppa' ka malem Lailatul Qadar, èngghi, ta'at ka Pangèran, teppa' ka malem Lailatul Qadar è dâlem zaman 12 taon, misalkan, misalkan, è kanto misalkan, ghulâ odi' nèka kan omor sanapa? Enga' ghulâ kan omor 58, wo. Ghulâ omor 58, sampèyan omor sanapa? Pas nèka ghulâ ibadah sareng panjhennengngan tèngghi, è dâlem zaman 12 taon selalu teppa' ka malem Lailatul Qadar. Ibadah ghulâ bân sampèyan selama 12 taon nyapo' pasa. Ghulâ bân sampèyan tèngghi, 12 taon nyapo' pasa'an. Kèng ibadah ghulâ lako teppa' ka malem Lailatul Qadar. Karena memang yap-siap amponan setiap mulai kol 12, mulai kol 10 nèka pon la ta' sarèn nèka, mulai dâri kol 10 pon ghi' bâri' sarèn ghi' lupan malem nèka terros tangè. Terros tangè ibadah, maca Qur'an, maca sholawat. Taon sekarang, 2 taon polè, babak kedua, taon kedua, pasa'an kedua, terros enga' nèka. Terros ketika, lako teppa', odi'na ghulâ bân sampèyan nèka 12 taon lako teppa' ka malem Lailatul Qadar, maka okoranna ibadah ghulâ bân sampèyan nèka bisa dâpa' ka padâ bân orèng, ghânjhârânna padâ bân orèng ibadah 1000 taon. Nèka. Ghulâ ibadah dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngghi. Lako teppa' 12 taon, lako teppa' ka malem Lailatul Qadar. Pasa'an pertama teppa' ka Lailatul Qadar, kedua, ketiga, teppa' ka malem Lailatul Qadar, kelima, keempat, kelima, keenam, 10, 11, sampè' 12 nèka lako teppa' ka malem Lailatul Qadar. Maka nèka bitonganna ghânjhârân sè èkalako kaulâ bân sampèyan padâ bân orèng ibâdâ odi' 1000 taon. Bisa mennang ka Nabbhi Adam. Omorra, mon ibâdâ nèka jhâu, ngabâ-abâ'ân ta' nèng bhândhingngaghi bân ibâdâna para nabbhi. Sedangkan omor kaulâ ra-kèra omor sampè' 70, 75. 75 taon. Bâdâ sè 70, bâdâ sè 80, ghi' jhârâng 80. Nèka mon pas ibâdâ kaulâ bân sampèyan 12 taon lako teppa' ka malem Lailatul Qadar, nèka odi' kaulâ panèka padâ bân kèng odi' 1000 taon eppol kalabân kalakowan ibâdâ. 1000 taon nèka. Padahal nyapo' nèng 12 Ramadan. Nyapo' nèng 12 Lailatul Qadar. Padâ bân ibâdâ 1000 taon. Odi' 1000 taon, ibâdâ 1000 taon. Nèka bitonganna. Oke. Dhâddhi kanto, padâ bân 1000 taon nèka, pon. Anna syahra Ramadan syahrun mubarakun alal muslimina wa fil yaumit tasi' yaumas sabi'a asyara minhu kanat waq'atu Badrin, wa huwa yaumul furqani yaumal taqal jam'an. Wa fi Ramadan kana fathu Makkatil Musyarrafah. Nèng è tangghâl 17 bulân Ramadan panèka terjadi Perang Badar. Perang Badar nèka èngghi perang yang sè palèng hebat sepanjang sejarah. Perang Badar nèka kan umum sampèyan. Manabi sampèyan entar ka pangajiân kan bânnya' Perang Badar, Perang Badar, Perang Badar, perang. Napa sebetulnya Perang Badar panèka? Nèka terjadinya teppa' tangghâl 17 bulân Ramadan. Padâ bân perang-perang mangkèn. Mangkèn kan terjadi nèka perang antara Amerika, Israel bân Iran panèka kan bulân Ramadan. Perang Badar panèka terjadi tangghâl 17 bulân Ramadan. Aslina nèka Kanjeng Nabi bânnè aperranga. Asal mola kejadian Perang Badar panèka, lambâ' Kanjeng Nabi nèka kan èbo-obo, intimidasi, penyiksaan sè terjadi nèng è Mekkah nèka selama 13 taon. 13 taon nèka embargo nèka. Adhâghâng orèng Islam kapola. Kapan ollè hasèl nèka èkala', èrampas sadhâjâ. Akhèrra sampè' Kanjeng Nabi nèka apinda ka Madinah. Apinda ka Madinah. Pon. Ghi' dâpa'aghin Perang Badar, insyaallah lanjut lagghu' karena pon dâpa'aghi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bil jawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.